Okay, thlacamnak he ṭhen kho lomi zumhnak, zumhnak cu pali in kan van langhter i a pathumnak ah thlacam he a ṭhen kho lomi cu duhnak a si. Thlacam hi a herh ruangah si loin thlacam hi kan duh ruang i kan cam ding hi a biapi taktak. Vedo nu le va he pehtlai kong he pehtlai ko usih law minung le minung pakhat dawtnak he pehtlai tikah hi bantuk hawikom hi nan ngei maw? An in herh lio caan lawng i an chawnmi hawikom khi nan ngei tawn ma? Ah, cu bantuk hawikom cu an ṭoh lo lo ko lo mei. Herh caan lawng bak i a kan chawnh, a kan hlammi hi cu hawikom ṭha ah rat an si bal lo i. Cu ve bantukin herh caan lawng i Pathian chawnh, retheih caan lawng i Pathian chawnh cu a ngah bak lomi si. Kan duh ruangah kan har caan, kan lawmh caan zong ai Pathian hi kan thangṭhat hi a biapi taktak. Thla kan cam tikah hin harnak caan kan ton tik lawng i thla kan cam si ahcun lawmhnak caan i thlacam kan philh si ahcun lawmhnak nun taktak hi maintain pehzulh tein ngeih khawh a rak si tawn lo i tlang i a ton bik kan phak zongah tlang i a cung bik kan phak zongah thla a cam dingmi a thuk bikmi horkuang chung lawng thlacam si loin tlang cung kan kai lio zong i thla cam ding hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si i zaangfahnak tein kan hnulei van ka zu ta hmanh law har lio caan lawng thla na cam ahcun lawmhnak na hmu kho lai lo. Lawmh caan zong i thla kan cam ding hi Bible nih an cawnpiakmi si. Duh ruangah thlacam ding. Cun a palinak te hi thlacamnak le a ṭhen kho lomi cu ti si. Lungsaunak voikhat i thlacam i zeizong vialte ngah colh dih i timh cu a ngah lomi si i pehzulh tein lungsau tein thlacam Bible nih a kan fial. Zaangfahnak tein kan hnulei van kal zurih hmanh u law lungthawh a fawi. Ka zeidah fawi? Lungthawh tluk in a fawimi um ti lo si ko lo mei? Lungthawh tluk in a fawimi um ti lo. Kan hnulei van ka zu rih u law pehzulh a har. Pehzulhnak lawng nih thei ṭha tlaiter lai. Oh, si ko lo mei? Pehzulhnak lawng nih thei ṭha tlaiter lai. Cucun lungsau tein Luke a ngan 18 nih hin a kan cawnpiakmi cu lungsau tein thlacam Bible nih a kan cawnpiak. Na tei khawh lomi hin nikhat thlacam in tei dih siseh law cu ahohmanh kha thlacam kan hau ti hnga lo i a kum kum a thla thla ti nain thlacam pehzul tein a rak hau tawn. Lungsau tein thlacam ding kan si. Okay, siacun zeite pawl khi dah kan cam lai ti kha tu cu van in piah ka duh hna i nizan ah nangmah hi Bawipa zin dah nan i pehtlaih ning tiah a si tiah khan biahalnak ka tong le tampi chim cu ka duh lo. A ruang cu kei ka duh lo ngaimi cu rawl ulhmi hna khi an rawl ulhnak kong tam tuk an chim khi Bible he ai kal bak tiah ka ruahmi si i. Cucu a Bible he ai kalhnak a ruang cu rawl nan ulh tikah zeiti kha nan hmai ṭha tein i phiat u, ulhmi bantuk umter hlah u, Bawipa lawng nih in theihpiak seh ti si cu. Cun Bawipa he kan i pehtlaihnak khi a chung muru detail i dihlak va langhter khi ṭha deuh rua lo ti khin ka ruah tawn i. Cucaah cun khikhi cu ka hei chim tuk lo. Sihmanhsehlaw pulpit cung te hna cu lawng si loin thawngṭha kan chim i Bawipa nih a kan hman ning te hna khi nan van hmuh ah khin cun aw nih cu thlacammi Bawipa he fekmi hawikomnak a rak ngeimi si lai ti khin rak hmuh khawh khi si ko a thei tlai in khi a zei kan va chimh lo hmanh ah. Nain tuzan cu van langhter ka duhmi cu tuchun cu zei ti khi zei pawl khi dah ka cam timi kha tuten cu kan piah tuah hna lai. Zei ruangah dah minute 5 nak sau thla kan cam khawh lo ti si cun thlacam ding kan thei lo. Cucu na si ve tawn ma? Bawipa kai lawm, Bawipa kai lawm ti minute 5 van nolh peng kha cu a ngah tawn lo i. Cucaah cun zei te pawl khi dah kan cam lai timi kha keimah nih ka cammi ka van in cawnpiak tuah hna lai, cucaah bawmtu an si lai. Hi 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 ti lawng hei van langhter la cun pakhat hnu pakhat ti khan kan van langhter lai mu. Okay, Mirang holh in ka ṭial. Personal sanctification. Personal sanctification ti duhmi cu pumpak in kan zumtu kan nun ti kha ka hei langhter duhmi kha si. Thla nan cam tikah midang caah thla nan cam caan um ma? Um, okay. Intercessory prayer an ti. Le nangmah ca teh thla na cam caan um ma? Zei ca khin dah na cam deuh? Nangmah maw na ca maw na cam deuh midang ca? Okay, mah kha a biapi bak. Midang ca zong i kan cam ding si. Sihmanhsehlaw midang nakin keimah hi thlacam ka herh deuh timi kha kan i fian a hau i vawlei cungah keimah hi mi chambau bikmi ka si timi kan hngalh a si ahcun kanmah caah zakhat ah 70 hrawng khi cam usih law midang caah zakhat ah 30 hrawng khi kan cam hi a biapi tiah ka ruah. I thla ka cam tikah keimah ca i Khrih ka lawh chinchin khawhnak ding caah zeite pawl khi dah ka cam a topic kha ka van ka van chim tuah lai. Cu nih cun tampi nanmah zong bawmh lai ti ka ruah. Okay, pakhatnak cu sual phuannak le sual ngaihchihnak i Pathian ngaihthiam hal, repentance and confession. Sual phuan cucun ngaihchihnak in Pathian sinah ngaihthiam hal kha pumpak in thlacamnak ka ngeih tikah hin ka sualnak ka phuan i ngaihthiam Bawipa sinah ka hal tawn. Johan kuat khat khi van kau ṭi tuah hna usih. A ngan pakhat a hme pariat in pakua. Cun van rel ṭi tuah hna usih law zaangfahnak tein. One, two, three, go. Okay, Johan kuatkhat hi zumlotu sinah kuatmi ca a si lo. Zumtu hna sin i kuatmi ca a si. Le cu zumtu hna sin i Johan kuatkhat cu Khrihfa taktak nan si le si lo i hneksaknak cakuat si. Le cu ahcun zumtu hna a kuat tikah a timi cu relnak pariat khan zohhmanh law sualnak kan ngei lo kan ti ahcun zei ti? Kan i hlen lawng si loin zeidah a si ti cun Pathian kan hlen ti Mirang holh cun a ṭial i Pathian zong hi kan hlen. Zeiruangah ti si ahcun Pathian nih hin misual kan sinak kan hmuhsak lawng si loin zumtu kan si hnu zongah zaangfahnak tein kan hnulei van ka zul ta hmanh u law zumtu nun cu tlamtlin nun si lo, ṭhan nun a si. Eh, makha kan i fiang ko lo mei? Tlamtlin nai timh ahhin cun tlamtlin i timh tluk in re theimi nun um ti lo. Zeiruangah kan phak kho lo dingmi thil va tawi kha a har tuk. Cucu ka ngakchiat lio te hin thawngṭha chim pakhat pa nih hin a chim i Pathian fa hna nan si, nan um, nan um har caan um ma ti um. Pathian fa hna si um har hnga ngeih cu tiah khan a kan ti cu. Pathian fa hna si ngaihchiat cu a kan ti ke le ka ngaihchia tawn ka um har tawn tikah khan ah ya ma he Pathian fa ka si taktak lo hi ta tiah ka rak ruah. Khi Pathian fa sinak khi tling dih, thiam dih, tlinh dih, perfect dih khi a si rua ti khin ka rak ruah i a rak si lo. Khrihfa nun cu tlamtlin nun si loin ṭhan nun a si. Le cucu pahnih te ka van in hmusak ta hna lai mu zaangfahnak ten pahnih te kan hmusak hna lai i le cu nih cun tampi khamh hnangamnak zong an pek hna lai tiah ka ruah. Le cu kan hmuhsak khawhnak ding caah ka hin mic tung pahnih hi ka van hmang lai i. Okay. All right. Zumtu kan si ah dirhmun pahnih kan ngei. Okay, dirhmun pazat ah kan ngei. Pahnih. Okay, makha i cinken u mu. Dirhmun pahnih kan ngei. Kan dirhmun pakhat cu Mirang holh in cun your positional standing ti si. Positional standing ti duhmi cu Pathian mit i na dirhmun, Pathian nih zeitindah an hmuh timi kha dirhmun pakhat si. Positional standing. A pahnihnak dirhmun cu practical standing. Practical standing timi cu nifa tein na nunnak in na dirhmun. Fiang ko lo mei? Pathian nih an hmuh ning na dirhmun nifa tein na nunnak i na dirhmun. Le Bible nih a kan cawnpiakmi cu na Pathian cu a tlin bantukin nang zong na tlin awk si. Hi hika hi misual dirhmun siseh law khikhi tlin dirhmun siseh. Hika cu a thiangmi, a tlingmi, soi awk um lomi bak a si. Perfect kan timi ka hi si. Khika cu misual a si. Bible nih a kan cawnpiakmi cu hika in khoika dah na phak awk si? Khika bak hin na phak awk si. Le khika khi le keimah tuahsernak in ka phan lo kho lo tikah Jesuh Khrih khamhnak kha kai rinh. Le Jesuh Khrih khamhnak ka van co le cangka bakin Pathian mit ah khoika dah ka phak colh ti si ahcun Pathian mit ah positional standing cu hika bakin ka phan. Soi awk um lo, a thiangmi, sualnak a ngei ti lomi bantukin Pathian nih a ka hmuh lawng si loin a ka cohlan. Cucu thiamcoter kan timi cu si. Makhan na dirhmun pakhat. Le cucu Pathian he nai pehtlaihnak si, a fa na si. Pathian he nai pehtlaihnak hi zei nih dah a chah khawh lai? Zeihmanh nih a chat kho lai lo. Pathian he nai pehtlaihnak zeihmanh nih chat kho lai lo. Tahchunhnak, van van ka bawm ṭhan ta hmanh zaangfahnak tein. Okay, ka han van dir hmanh. Okay, van cu nangmah si, Jesuh ka si. Jesuh nih a kut a samh hmasa, si ko lo mei, nang le kei dawtnak, amah dawtnak cu kan um khawh nakhnga nangmah nih zumhnak in na cohlan. Le hiti hin an i pehtlai. Hi kan va ka tlai hmanh he. Tin an i pehtlai. Ke ka le khi va hoih van. Ke hnulei kha kan pa te lean back ti ne. Ah, lean back. Aha, hitin hi Pathian kan i pehtlai. Le van nih sualnak a van tuah lai. Sualnak a tuah tikah a him maw him lo kan van zoh tuah lai. Sualnak kan tuah fatin te Pathian kan thlah. Le van nih hin sualnak a van tuah lai a van ka thlah lai. Van van ka thlah. A ka thlah a him ma? Zeiruangah? Ah, nang le kei zong hi Pathian hnulei kan chit zongah kanmah nih kan thlah zongah amah nih a kan thlah bal lo. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucu Pathian nih hin khi dirhmun amah he a fa si ding i pehtlaihnak a kan ngeihmi hi zeihmanh nih a chut kho ti lai lo. Nizan ah ka chimmi cu sualnak vialte Bawipa nih zei tuah lai ti kha dan a tat lai. Kan pianthar hnu sualnak zong dan a tat lai. Nang le kei zumtu cu vailamtahnak ah dan tat ti si cang. Zum lotu cu an sual man anmah nih dantatnak kan ing lai. Zumtu cu Khrih nih a in dih cang kan pianthar hnu sualnak zong. Le hi dirhmun Pathian mit in hika in khika ah khin a kir ṭhan kho lo. Le cu si ahcun zei ruangah dah sual ngaihthiamnak in thla cu kan cam a herh ne? Zei ruangah dah hi dirhmun in khika i kan kir ṭhan ding a si lo ahcun kan sualnak kan hmailei sualnak zong ngaihthiam a si ah zei ruangah dah ngaihthiam cu kan hal hau timi kha biahalnak ṭha ngai si. Le cu ahcun thank you Van. Phun hnih dirhmun pahnihnak te kha ka van langhter cang lai. So Pathian nih an hmuh ning cu Khrih na cohlan le cangka bakin mitling mithiang miding ah cohlan colh na si. Mah kha Pathian mit in a dirhmun. Na nifa tein kan kan dirhmun cu Khrih vailamtahnak thawngṭha na cohlan le cangka bakin hika in khika khin na phan colh lo. Mah kha vawlei cung na dirhmun. A tak in na nunnak reality na dirhmun. Pathian mit in na dirhmun si loin nifate na dirhmun. Hrinṭhannak na van co le cangka bakin zeidah cang? Pathian pennak na hmuh lai te. Cucun ti le thlarau in hrinṭhan na si ah Pathian pennak chungah na na lut lai. Mah kha Khrihfa nun na thok cang tinak a si. Khrihfa nun kan thok cang i zohhmanh hi nifa tein Khrihfa nun ah hin khika khi zeitik ah dah kan phanh lai? Thih tikah. Kan nun ah cun khika kan phan kho lai ma? Phan kho lai lo. Cu ruangah cun zumtu nun cu tlamtlin nun si lo. Zei nun dah si kha? Ṭhan nun. Khika le khi kan panh zungzal lai. Kar khat hnu kar khat kar kan hlang lai i nan biatak a simi cu hika hi cu na thih hnu lawng na phan te lai. Sunparnak hrawmh na si hnu lawngah na phan te lai. Vawlei cung cu ahohmanh mitling kan umnak hmun a si lo i le cucaah cun zei ruangah dah sual ngaihthiamnak kan hal hau ti si ahcun a fa kan si ṭhan khawhnak ding caah sual ngaihthiam hal hau ti lo. A fa sinak pehtlaihnak cu zeihmanh nih a chat kho ti lo. Nan zeidah a rak cat ti si ahcun pehtlaihnak a rak cat lo, hawikomhnak a rak cat. Ka va nolh rih lai, sual kan tuah tikah Pathian he kan i pehtlaihnak cu a cat lo, kan i hawikomhnak a cat. Pa le fa, na fanu nih na fapa nih na cung i a sual tikah a fa cun na fa cu a si peng rih ma? Si. Nain ṭha tein nan i chawnbiak kho ma? Chawn kho lo. Mah tikah zeidah kan tuah herh? Ngaihthiam kan i hal i kha ngaihthiam kan i hal hnu khan kan i pehtlaihnak si loin kan i hawikomhnak, kan i chawnhbiak ning, hmurka thlum i kan i hawikomh ning kha a van thlum ṭhan. Sual kan tuah tikah cun zeiruang dah kut hna kan thlir khawh tawn lo cun kan kan i phuhrung cang cang. Tikah khan Bawipa rak ka ngaithiam. Na fa in a ka cohlan cang. Nan hi sualnak ka tuahmi nih hin nangmah lei kar hlannak a ka donh caah rak ka ngaithiam law. Le cu ngaihthiam na halnak cu sual teinak lakah a hmasa bik step a si. A hmasa bik step cu sual ngaihthiamnak in thla na cam bak hi a biapi taktak. Ka bia hi van kir ning law Pathian nih a fa si dingin na sualnak vialte an ngaihthiam dih cang. Sualnak vialte ngaihthiam dih hnu ah hin Pathian nih a tuahmi thil pakhat a um rih. Okay, zaangfahnak tein mah he ai pehtlai khomi paoh kut kan van thlir tuah hna lai i. Oh, Bawipa nih ka sualnak a ka ngaihthiam ti cu ka hngalh ko. Na bal kan kan nunnak kan hnulei tuanbia ai dawh lo tukmi ka theih tik hin hmailei kar hlan ka ngamh lo, kai puhrung timi. Ah, kan hnulei tuanbia nih kan hmailei kal kar hlan lo phuhrunnak kan pek tawn. Sual ngaihthiamnak lawng a za lo. Sualnak nih a chuahpimi phuhrunnak in luat cikcek kan hau. Le cu phuhrunnak in luatnak a kan pe khotu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih sin lawng a rami a si. Cucu khoika dah kan hmuh? Hebrew a ngan pahra kha van kau hmanh u. Hebrew a ngan pahra. A hme 17. Hebrew a ngan pahra a hme 17. Kan van rel ṭi tuah hna lai zaangfahnak tein. One, two, three, go. Okay, an sualnak ka ngaihthiam hnu ah zeidah ti rih Pathian nih an sualnak kai zeitluk hlat in dah kan sualnak a ṭhial Pathian nih nichuah in nitlak cinken piak ti lo tiang in a kan thial piak. Cucu zei he dah ka van tahchunh lai ti si ahcun kan phone nan ngeih si ahcun nan phone i YouTube nan zohmi khi na phone nih khin ai cinken cu. Tahchunhnak ah phone a ṭhat tuknak cu mu an thiam tuknak cu phone ah khin coding an tuah i caan Facebook i video na zohmi khi tahchunhnak ah second pahra nak tam na zohmi a um si ahcun makha thaizing ah zoh ṭhan law kha bantuk thil kha a cuang cang lai. Khan nan theih lo mei? Tahchunhnak ah bawlung chuih khi tam dan zoh si ahcun na phone video khi va kal hmanh law bawlung chuih lawng ti um cang lai. Makha phone an thiam tuknak si na zohmi thil pawl ai cinken. Cu lawng si loin atu internet te hna na hman, YouTube te hna na hman ah zei bantuk thil dah na va zoh timi kha history, history ti khi nan theih ko lo mei? History ah ai cinken dih. Voikhat cu Bible study inn ah kan tuah i Bible study kan tuahnak kan nau nu nih khan usai lo khi phiksa khi cah law keimah nih kan dangh hna lai ti le okay ka ti i ka phone khan phiksa cahnak ding kha ka hmeh nain an inn tangah khan ka line ṭha lo. Kha ka nau na phone van ka pe tuah ka ti i a phone in khan phiksa dawr kha kawl kai tim zun chawt kai tim na a ka pe siang bak lo. Zeiruangah ti si ahcun. a phone ah thil dawh lo deuh mi rak zoh i si lai cu. Hi usalo nih a hmuh si ahcun a ka sik lai ti kha a hngalh. A um tar rih um tar rih usalo ti le phone cu tit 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 ti hmeh. Zeidah tuah? History kha delete a tuah cu. Delete tuah ahcun ahohmanh nih hmuh khawh a si ti lo. History a delete i kha usalo na duhmi paoh tuah a ka ti cang. Ai phuhrung ti ma? Zeiruangah keimah nih ka ka hmu kho ti lo. Delete ai tuah cang. A hnawt dih cang. Cu hmanthlak te cu si. Pathian na nunnak na pek tikah na hnulei tuanbia hi an hmuh piak ti bak lo. Cu ruangah cun Khrihfa hremtu pawl hmanh nih khan ka hnulei ka philh i ka hmailei tu tlik lei kai zuam. Khrihfa hremtu bak si. Cu nih cun a hnulei tuanbia a philh khawh. Phuhrunnak vialte a luat kho. Zeiruangah Pathian nih aa cinken ti lo. Ai dawh ning cu. Khua pakhat ah dawh lo tuk in tuanbia a ṭialmi hna cu zeidah tuah an duh? Khuadang ṭhial an i tim. Khuadang an i ṭhial ahcun an khuahlun i an rak cawlcangh ning ai dawh lomi vialte kha khuathar ahcun an theihpiak hna lo. Khuahlun ahcun an tuanbia dawh lo vialte kha mi nih an theih tikah an i phuhrung. Na khuathar an i ṭhial tikah cun hohmanh nih an cinken piak lo le ho paoh kha hmaipanh in an chawnh ngam. Cu ve bantukin Pathian sinah na nunnak na pek khawhnak a ruang cu na hnulei tuanbia ai cinken ti lo. Nangmah zong nih na philh ve awk a si. Kanmah keimah Sailo zong hi nan hmai ka dir khawhnak hi keimah ka ṭhat tuk ruang si loin kan hnulei a ka philh piaktu Pathian ka ngeih caah ka phuhrunnak vialte cung i luatnak a ka pe khotu Pathian ka ngeih caah hin si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ngaihthiamnak zong cu kan co cu. Cucaah cun sualnak kan tuahmi hi zeidah kan, kan tei khawhnak ding caah Bawipa sinah kan phuan a hau. Bawipa sualnak ka tuahmi vialte rak ka ngaithiam ti si loin a ṭha ngaimi cu na sualnak te khi theih khawh i zuam. Oh Bawipa tuni ah lih ka chim. Oh Bawipa tuni ah ningcang loin mah kha ka tuah, ka din, ka ei, ka hmawm, mi ka sawi. Mah kha na duh lomi si. Tikhan khi detail tein mi thathu thlacam cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa tuni ka tuah dingmi vialte rak ka umpi ti khi thathu thlacam si tiah ka ruah. Bawipa tuni motor ka mawngh ah rak ka umpi. Rian ka ṭuan tikah ka hmurka chuakmi rak ka veng. Rian ṭha tein ka ṭuan khawh. Khan khi kan cammi khi detail te khin kan cam tikah kan lung zong khi kan i biatak deuh i cu ve bantukin sual kan phuan tikah amah fa kan si ṭhan khawhnak ding caah sual kan i phuang lo. Amah he kan i hawikomh ṭhan khawhnak ding caah khamhnak nih a chuahpimi lunglawmhnak kan ngeih ṭhan khawhnak ding caah sual kan i phuan i sual phuan hi a biapi takmi cu si. Zangfahnak tein kan hnulei van ka zu ta hmanh u law sualnak hi na thah colh lo ahcun sualnak nih an thah lai. Kan hnulei van ka zu rih hmanh u sualnak fate nih sualnak ngan deuh innka on piak. Cucaah cun zeitik ah dah kan thah ding si? A fate si lio khan that. Culo cun a ngan tuk ah khan cun mualpho hnu i thah kha cu hmape ngan tuk nai pu na pu cang lai. Uh, David zong kha siangpahrang David zong kha nu a zoh i mitthit bu te a zoh kha sual tuk cang. Na kha cu sual fate si rih. Na kha sual fate thah colh loin a dongh cu milai nawng nu le pa sualnak a tuah lih a chim a dirhmun kha ṭih a nung tuk cang. Zu hrai khat te na din lio khan thah colh ko. Cu lo cun hrai hnih a can ah khan cun thawl khat can a fawi te. Thawl khat a can ah cun thawl hnih can a fawi te. Thawl hnih a cang ah cun zu tama pakhin i chuah si ko. Cucaah cun nungak le tlangval dirhmun zong in khin khi kut zong khi mah ti lawng um ah i tlaih tuk ding a si lo ti khi ka ti zungzal. I hnamh ding zong a si lo. Kha pawl fate nih hin a ngan deuhmi sualnak a chuahpi khawh caah nu le va si hnu lawng i i safe i chiah reserve i tuah hi a biapi taktakmi cu si. Atu lio ah hin mi zeimawzat cu sualnak fate chung i a lut cuahmahmi nan um kha a rannak in thah khawh rak i zuam hram law culo cun innka ngan deuh hi a van on ah hin cun ṭih a nung tuk cang. Sualnak hi kan thah colh a biapi tuknak cu innka ngan deuh a on piak. A pahnihnak ah kan hnulei van ka zu hmanh ulaw sualnak nih na thinlung a muihter. He sualnak nih zeidah muihter? Muihnak nih le zeidah a huat? Ceunak a hua. Siapa zeidah na huat? Ceunak na van ti lai cu. Siapa. Muihnak nih zeidah huat sia? Ceunak. Uh, okay. Voikhat cu ka thawngṭha bia fak tuk mino sinah fak taktak khi si. A fak tuk tikah a ei kho bak lomi kan rak um i ka naunu pakhat nih hin a ka chalh ṭhan ve a fah tuk ve ning cu. Mi zeidah na si hlei? Na tlamtling ve maw? Ti bak in khan a van ka ṭhuat tikah cun kai fiang cami cu aw ka nau hi a thinlung sualnak nih a muihter tuk tikah biatak ceunak kha a celh bak in a celh lo ti khi kan hmuh khawh. Sualnak i kan i nuamh tuk ahcun sualnak i kan i nuamh tuk ahcun pumhnak kal zongah phuhrunnak kan ngei, huam lonak kan ngei, zeiruangah a ṭih bak in kan ṭih ceunak kha. Kan naupa pakhat cu a tluk ning a fak tuk i keimah nih va len ding khan an ka sawm ka va len i awnem te khin ka, ka sawm ṭhan ko cu. Ka nau ziam ma tin cun ti zong khi ka si lo. Bawipa nih an dawt, na sualnak nakin a ngaihthiamnak a ngan deuh. Cucu biafak si ma? San lo, a thlum ning cu. Nan a thlum tukmi hmanh kha a mui tukmi thinlung nih khan a huat cang. Ah, sai lo, kal ko, ka ngai huam lo ti bak si ko. Cucaah cun na thinlung hi sualnak nih a muihter chinchin nakhnga lo ding caah sualnak nih hin an muihter hlanah cu an muihter khotu sualnak cu a rannak in na thah bak khi a hau. Amen. Na rak that hrimhrim. Sualnak hi nih cun an nuamhter lai na belte in a donghnak ah cun phuhrunnak le ningzahnak in an chiah ṭhan lai. A pathumnak, sualnak nih hin kan thlarau nun ṭhan donh lawng si loin midang nun zong a donh. Sualnak nih kanmah thlarau ṭhan lawng a donh lo, hau zong donh midang. Okay, zaangfahnak tein midang thlarau lei i kai bochanmi ti zong nan ti khawh men or midang pakhat a sualnak nih hin thlarau lei karhlannak hi a ka donh bal ko timi kut thlir tuah hna usih. Mi pakhat a chambau ah amah a sual ruangah keimah ka thlarau nun zong a ka donh bal ko timi kut kan van thlir hna manh lai tong bal mi ke pahnih thum nan um i a tampi zong khin ka chim duhmi khin nan van i fiang deuh lo zong si kho men. A tahchunhnak ah mu na ngakchia tein na nu le na pa hi thlacam nun a ngei lomi an si tikah nang zong kha thlacam nun innka na rak hlang lo ma kha an donh ti khawh zong si. A tahchunhnak ah kei hi fak pin tlu ning law keimah ka thawngṭha chim i a hrin ṭhanmi zakhat ah 99 cu an tlu dih ve lai. Kanmah kan tlukmi nih midang zong a tlukter khawh. Makha kan i fian a hau. Cun kanmah ṭhan a kan donh. Kanmah ṭhan bak a kan donh. Uh, van van ra ṭhan ta hmanh zaangfah natin nang ngakchia bik na si e. Okay, van hi Ṭehṭeh si loin khi hmailei si loin hnulei in a kal tuah lai. Khi ka tiang a va kal lai i cucun hnulei in kal ding a van kir ṭhan lai. Second zeizat dah a rau kan van tuak lai i le van hnulei a kal i hika lei a van kirmi nakin hmailei ka kal lai le hmailei ka kir ṭhan ah ka rang deuh lai a timi paohpaoh kha kan kan van i zuam tuah hna lai. Okay, tari lo van. Hnulei in kal law khi ve lo a rangmi te na van phanh hnu khan hnulei in rak kir ṭhan mu. Le zeitluk dah na rauh ka van ka van in tuak piak lai. One, two, three, go. Okay, hnulei kal ko rang khawh chung rak kal kha teng belte teng hlah. Okay. Cucun ah na rau tuk cang. Okay, ka lian van kir ṭhan. Okay, second 26. Okay, thank you Van. Second 26 nakin ka rang deuh ko lai. Nan tu cu hnulei siloin hmailei kal bak ka rang deuh ka rang deuh ko lai timi kut thlir tuah hna usih. Ai zum bak mi. Okay, kan van ra tuah. Tunai thlir mi khi ka khin luchin chin mi kha thlir ra. Ah, ku pa kha. Van ra hmanh. Nang cu hnulei na kal lai lo. Te ding te bak na kal lai. Second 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 ti ngai second second 26 nakin na rang deuh lai ti na zum a. Okay, zum. Na min kha Jesu. Hey, van, van veve an si. Sihmanhsehlaw ka hin koi van cu sualnak in a khatmi si ti usih. Okay, sualnak in a khat. Le sualnak hi zeidah a si ti si ahcun Bible cawnpiak ning tein cun sualnak hi kan caah khingrit pakhat a si. Le a pakhatnak ah ka hin koi van ca i koi van nih a tei khawh lomi sualnak pakhat cu thathutnak si. Le thathutnak hi ai bei tuah lai. Ai bei lai. Cucun kan kawi van nih a tei khawh lomi kawi van nih a tei khawh lomi sualnak dang cu thintawi tei kho lo. Ha, rit thluahmah cang. Kha, thlah hlah mu. Cucun kawi van nih a tei khawh rih lomi cu ha, kawi van nih a tei khawh rih lomi cu ve lo si. Thintawi, thathut. Cucun a hmurka ai sum kho lo. Ka hin na karlak ah va chia tuah. Sum kho lo. Hi zohhmanh sualnak nih hin a kan donh tuk cang. Hi pathum lawng hi a chambau mi a si lai ka zum lo. Cun kawi van cu a phone nih a suai tuk. A phone nih a suai tuk i a phone he thlah kho bal lo. Ha, phone he kan seh, phone he thlah kho bal lo. Kha, kawi van. Cucu ah donghnak pakhat si seh. Cun kawi van cu nungak chawnh a ṭhawng tuk. Nungak bak khi tu le lek khi lente celh bantukin a celh hna. Kha zoh hmanh u. Sualnak he zumhnak le kar ka hlan lai ti zong ah bak lo. Kha second 26 bak tei khawh nai zum lai i. Na pakhat hmanh na thlak hna lai lo mu. Ka khin na kal lai. Na kir ṭhan lai. Thak si da guitar man na liam lai. Kha. One, two, three, go. Dusa te khan kal ko. Ha? Ah, te khan va kal ko. Na thlak ko nan, na kal ko. Ah, thlak rih hoi. Ah. Okay, kha fiang ko lai. Kan rian cu hi bantuk kan thlak deuh ah a rang deuh deuh si ko lo mei. Cu ve bantukin kan nunnak ah sualnak tu ni kan ṭhialmi kha kan hlonh khawh, thlacamnak in kan tei khawh. Thank you, Koivan. Kut meng piak hna usih. Kan tei khawh, kan hlonh khawh kha biapi tuk. Le cu kan tei kan hlonhnak cu sual ngaihchih, sual kan phuan, sualnak kan tuahmi Bawipa hmai kan phuan. Thuh ding kan ngei hrimhrim lo, Bawipa nih cun a kan hmuh dih ko i thlacam a biapi tuk. Ah, sisai lo. Ka tuah ṭhan te lai. Caan khi thlacam ka ngamh lo. Bawipa hi minung bantukin ruat ti hlah. Cam peng ko. Amah belte kan upa hi cucu phundang pi khin ai kuaih sual i sisai lo thlacam peng te na ka ti caah hin zu ka din hlan zong ka cam ko ti. A zeitin dah su din hlan cu na cam ti Bawipa ka ri si le nangmah sunparnak ca seh ti. Khatu kha so ningcang lo bak i thlacam si cang. Cucaah cun zu din hlan ah Bawipa ka dinnak hnga lo ding caah ṭhawnnak rak ka pe ko i sum khawhnak ti kha cam law cu i nai sum khawh hrat lo si le na rit hnu zong khan Bawipa rak ka ngaithiam ka ri ka duh bak lo tei khawh kai zum ka duh a thlarau thianghlim rak ka bawm rak ka ngaithiam ti khan ngaihthiamnak kan hal hi a biapi taktak mi cu a si. Okay. Zan fatin te na ih lai zongah nikhat chungin na sualnak vialte kha ngaihthiam khawh ngaihthiam hal khawh van i zuam. Next ka PowerPoint kha van langhter ṭhan law. Okay, exaltation. Exaltation timi cu kan thlacamnak in Pathian kan thangṭhat hna lai. Thlacamnak in Pathian kan thangṭhat le kan upat lai. Kan thlacamnak in Pathian kan thangṭhat le kan upat hna lai. Bawipa thlacamnak te kha van cam tuah hna usih. Vancung khua 1 2 3 go. Ah, kha Jesuh Khrih nih thla nan cam dan, hitin thla nan cam awk si ti i a pakhatnak bik thlacam a kan chimhmi cu na min upat si ko seh. Bawipa upatnak kan pek lai. Thangṭhat kan timi khi thlasak lawng si lo. Thangṭhat timi cu minung pakhat kan conglawmh, minung pakhat a ṭhatnak kan phuan. Ka hin tuten cu nan thangṭhat ning cu kai cin bak lo kei cu. Nan aw zong ka thei lo. Nan ka lawng hi a cawl sawsawh. Messi nan zoh le Ronaldo nan zoh hmanh an i nuam deuh. Pastor pakhat cu kha kut beng dih hna usih tiah ka ti i beng duh bak lo. Yan na beng lo ka ti le a kei cu kut beng phun ka si lo ti. Na World Cup kan zoh i US le Germany maw si US nih an goal i a theih lomi pa pi nih a goal i a kut bengh hmanh ṭhat ning cu. Cu nih cun a langhtermi cu aw ka pa caah cun Jesuh Khrih i vailamtahnak i teinak a hmuhmi nakin US bawlung chuih i teinak an hmuhmi ai lawm deuh timi kha a ka chimh. Kai lawm ko ti lawng za lo. Lawmhnak cu kutbengh in a lang. Lawmhnak cu kan thangṭhatnak in a lang. So Pathian hi ka cah ṭha ko timi kutthlir tuah hna usih. Ah, si ahcun na thangṭhatnak bak kan langhter. Hlasak lawng si lo thangṭhatnak cu Pathian ṭhatnak phuan cu biachim zong in phuan khawh a si. Bawipa ṭha tuk tiah kan chim. Cucun zeitindah kan phuan khawh rih? Caṭial zong in kan phuan khawh. Cucun thlacam zong kan phuan khawh. Bawipa nang cu van le vawlei sertu Pathian na si. Tuni tiang a ka kilveng a ka huhphentu Pathian na si. Bawipa tuni thaw ka chuah khawhmi nangmah thawngin a si tiah Bawipa nih an tuahpiakmi le Bawipa zeitluk in dah a lianngan a sining Bawipa thangṭhat awk tlak a sinak kha na thlacamnak in phuang hmanh. Bawipa mah cu ka herh mah cu ka duh ti nakin Bawipa kha ṭhat a thangṭhatnak kha pe law hmuh lei nakin pek lei ah zei ti kha lunglawmhnak a um deuh tiah a ti. Bawipa kan pek tikah lawmhnak kan hmu deuh i cucaah cun thlacam zong hi ka herh ka herh ka herh ti si loin Bawipa kan pek kan pek tiah thangṭhatnak kan chim khawh. Pathumnak. Thanksgiving, Thanksgiving timi cu lawmhnak biachim. Lawmhnak biachim kan leiba ngan bik a si. So thla na cam tikah Bawipa zeizong vialte na ka pek caah kai lawm ti si loin thla na cam fatin te a tlawm bik nai lawmhmi thil pahlei nga kha chim. Bawipa innchungkhar khar ṭha te na ka pek caah kai lawm. Bawipa mit hmuh khawhnak na ka pek caah kai lawm. Bawipa ka cawlcangh khawhnak na ka pek caah kai lawm. Na fapa ngeihchun tein na ka pek caah kai lawm tiin a tlawm bik pahlei nga nai lawmhmi kha aa dang nifatin tein khi ai dang deuhmi khi chim khawh i zuam law. Cucu lawmhnak bia chim zong hi thlacamnak in tuah khawh a si. Palinak. Okay, palinak ah cun Bawipa ka thinlung ka ruahnak le ka nunnak hi rak ka thianter ti khin thla kan cam ding si. Kan ruahnak hi a chia kho tuk tawn cu. Atu nan i Korea cu bu nan i ṭhen lomi hi kan thangṭhat ngai hna. Le hi nan i ṭhen lomi zong khi Khrihfabu nakin nan rian lei nan buai tuk caah khin Khi zei kan ti Khrihfabu kong nan ruat lo tuk caah nan i pek lo tuk caah khin nan i ṭhen lomi khi si hnga maw ti ka ruah i. Kan USA cu Khrihfabu kan cawlcang tuk hna tikah kan i ṭhen tawn le biahal kan duh hna. Khrihfabu a kan ṭhentu khi zutama maw an si? Ha si lo. Hate pawl deuh dah an si? Hruaitu an si. Kha zutama hei cu an nunnak in an thianghlim lo. Nain kan hruaitu tampi cu an lungthin a thianghlim lo cu. Thleidannak an ngei. An i rem lo, an i ngaithiam kho lo. Cucaah cun thianghlim kan timi khi lenglei lawng a rak si lo i chunglei nunnak, khuaruahnak le thinlung thianghlim zong kha mi kan ngaihthiam khawh lomi, mi hnahchuahnak kan ngeihmi, kan thinhunmi, kan i cenet lomi, huatnak kan ngeihmi chungin Bawipa rak ka thianghlim, ka khuaruahnak hi thianghlim. Nu khi zei kan ti lai, nu le pa sualnak kong a ruatmi lawngte ruahnak na ngei sual ma? Khana khat Bawipa rak ka thianghlim. Keimah zawn ruahnak lawngte a ngeihmi phorhlawtnak vialte chungin rak ka thianhlim. Cucun ka kut ka ke a cawcangmi zong rak ka thianghlim ti khin thla kan cam awk si. Next please. Thlarau fimnak kan hal ding si. Thlarau fimnak. Hmailei ah biakhiahnak tuah ding tampi nan ngei lai. Thim ding tampi nan ngei lai. Cu ahcun zeite pawl dah an um ti si ahcun a ṭha lomi thim ding lam a um. A ṭhami thim ding a um. Zeidah kan thim ding si? Ah, a ṭhami zong thim hlah u. A ṭha lomi um, a ṭhami um, a ṭha deuhmi um. Zeidah thim ding si? Ah, a ṭha deuhmi zong ka thim hlah u. A ṭha lomi um, a ṭhami um, a ṭha deuhmi um cun a a ṭha bikmi kannih kan thluak nih cun a ṭhami lawng khi a hmuh khawh. A ṭha deuh le a ṭha bik cu thlarau lei thil kha a si i kannih nih cun taksa lei a ṭhami cu kan hmuh khawh. Nan thlarau lei a ṭha bik khi kan hmu kho tawn lo. Cucaah cun zeidah kan herh? Thlarau fimnak kan herh. Thlarau fimnak James a ngan pakhat relnak panga thlacam u law Bawipa sinin fimnak hal u fimnak an pek hna lai timi te hna Efesa ngan pakhat relnak 17 18 te hna hi thlarau fimnak Pathian sin fimnak kan herh bak cu kan hal awk zong a si. Next please. Oh mai biapi tuk. So zing zing fatin tein tihin thlacam u law tampi na nunnak ah thazaang an pek lai tiah ka ruahmi cu five senses ti duhmi cu mu kan hi kan mit nih hmuhmi, kan hna nih theihmi, kan hnar nih a hnimhmi, kan ka nih a dolh le a lemhmi, kan kut le ke nih a tonghmi pawl khi Bawipa nangmah nih rak kan control piak ko, rak kan kilveng ko ti khin kan cam awk si. Okay. Kan kut kha kan mit cungah khan van chiam hman hna usih. Kan hnulei van ka zoom hna. Ka mit Jesuh min thluachuahnak kan pek. Sualnak lei ah rak ka tlukter hrim hlah. Oh, makhan na mit cung siseh, na hna, na hmai, na pum dihlak kha Khrih min in thluachuahnak pek. Bawipa, mah le mah i ṭhing khawhnak, mah le mah pum i uk khawhnak ṭhawnnak hi rak ka pe. Tuni ah ka zohmi thil nih rak ka tlukter hlah seh. A ka tlukter dingmi ka hmuh sual a si le ka mit zong hi rak ka chinh piak ko law khattelei hoih khawhnak, khattelei i mer khawhnak ṭhawnnak rak ka pe. Ka hna nih hin biavai vuan, mi kong ceihnak, gossiping, mi ṭhatlonak kong ceihnak hna hi ka hna a lut si ahcun ka hna phih khawhnak le ka dang ah ka hna ṭhial khawhnak rak ka pe. Ka kut nih zuthawl hi a tlaihnak hnga lo ding caah ka kut hi rak ka control. Ka ke nih sualnak lei kar a ka hlanpi in lak hnga lo ding caah ka ke control timi hi kan mit nih hmuhmi, kan hna nih theihmi, kan hnar nih hnimhmi, kan ka nih a khai, a dolh, a hmawmmi, cucun kan kut le ke nih a tonghmi pawl hi Bawipa sinin rak kan control piak ko ti thla kan cam awk si. Mathai panga riannak 29 timi cu na mit nih an sualter ahcun zei ti kha khoi a ti cu. Na pa nih an sualter ahcun tan ko. Makha tan taktak khoih taktak kha a chim duhmi si lo i sualnak tuah ṭih an nun zia tu kha Jesuh nih a kan cawnpiak duhmi cu si. Next please. Tu cu Bawipa thlarau lei karhlannak hi dawnkhantu vialte cungin tei khawhnak ṭhawnnak rak ka pe ti zongin thla kan cam awk a si. Next. Okay, van langhter ko. Okay, kan thlarau laksawng Bible nih a kan pek tiah ti. Zaangfahnak tein a thlarau laksawng ai thei cangmi kut van thlir hna usih. Thlarau laksawng cu tahchunhnak ah thawngṭha chim khawhnak, pekchanh nun ngeinak, nunnemnak, mi chawnhbiak thiamnak. Oh ya, thlarau laksawng nan thei hna lo eh. Zohhmanh, thlarau laksawng Bawipa nih a kan pek dih, a kan pekmi zat tu cu ai dang i. Bawipa nih hin thawngṭha chim thiamnak, thawngṭha chimnak thlarau laksawng an pek lo ahcun rak chim bak hlah. Na laksawng a si lomi pi kha va lak va tuah ding khi si lo. Na laksawng a si le si lo khi hngalh khawh i zuam law cu na thlarau laksawng Bawipa ka thlarau laksawng zeidah a si rak ka hngalhter. Cucu a si khawh cu hman khawh kai zuam hlasak te hna mu i pekchanhnak te hna khual zohkhenh thiam te hna kha vialte khi leadership kong te hna thlarau laksawng pakhat a si. Lungsaunak te pawl hna khi thlarau laksawng an si i cu zong cu kan theih a hau. Next please. Thlarau theitlai, thlarau theitlai ka tlai khawh nakhnga pakua si kha. Thlarau theitlai kha zeidah an si kha? Pakua an si. Pakua lakah pakhat van chim tuah. Ha, dawtnak, cun tah lungsaunak, ṭhatnak, nunnemnak, toidornak, mah le mah i uk khawhnak, cun zeidah si rih kha? Lawmhnak, kha vialte thlarau theitlai na tlai khawhnak ding caah Bawipa sinah thlacam. Next please. Thlarau tlau zawnruahnak na ngeih khawhnak ding caah hin thlacam. Voi tampi cu Khrihfa nun i kar kan hlannak cu zawnruahnak ngeihnak hin si. Atu pastor le thawngṭha chim cio zong khi aho khi dah thlarau tlau zawnruahnak a ngei ngei lo an thawngṭha chimnak in an cawlcanghnak in khin kan hmuh khawh. Zawnruahnak ngeih lo in cun Pathian rian khi zei kan ti lai fawi te khin khi a buan te khin va ṭuan khawh sawsawh khi si. Meeting i vai vai i tel ve. Nan khi zapi hmai cun cawlcang ngaimi lawhnak belte in inn ṭih hnu ah Khrihfabu kong zong ruat lo, Khrihfabu ca zong thlacam lo, anih cu anih cu kar hlang deuh lo tiah valen kai te pawl zong khi um lo. Kha pawl kha zei ruangah dah si tawn sin zawnruahnak khi a rak tlawm. Nan zawnruahnak a ngan ahcun a herh lo tiah mipi nih an timi tiang zong khi a kan tuahtertu cu thlarau tlau ca i zawnruahnak kan ngeihnak in si. Next please. Pathian kan hngalh khawh deuhnak ding caah thla kan cam awk si. Bawipa, nangmah hin rak ka theihter deuh ko. Fiang deuh le Bawipa nangmah hi kan hliah khawhnak hnga hodah na si, na sining rak ka hngalhter chinchin ko tiin thla kan cam ding si. Next. Sualnak i kan tluknak hnga lo ding caah thla kan cam ding si. Rian nan ṭuan hlan ah zingka nan thaw ka ten Bawipa tuni ah tampi ka tonmi um lai. Ka hmurka in, ka tuahsernak in, ka sualnak i ka tluknak hnga lo ding caah ṭhawnnak ka pe tin thla kan cam awk a si. Next please. Kan lei, Bawipa hi ka lei hi rak ka uk piak ko. Tuni hrimhrim ah ka lei in a chuakmi bia hi nangmah sunparnak caah siseh tiin thla kan cam awk si. Next. O Bawipa, ka thinlung hi rak ka ṭhawnter. Okay. Minung le harnak hi zeitindah kan i pehtlai ti si ahcun zaangfahnak tein kan hnulei van ka zoom hna nu law harnak chungah na um asilole harnak chungah a rauh hlan in a rauh hlan ah na lut te lai. Cuti cu harnak hi kan i pehtlaih ning cu si. Harnak chung kan um lo si le a rauh hlan ah harnak chungah kan kan lut lai. An hngah colh ko tu harnak nih hin. Cucu minung le harnak kan i pehtlaih ning cu si. Vawlei nih zeidah an pek lai ti kha harnak cucaah cun zeidah kan cam hau? Harnak na ton lio lawngah thla cam hlah. Na ton hlan hrimhrim in harnak in khawhnak lungthin kha thla cam cang. Bawipa ka thinlung hi rak ṭhawnter. Zeiruang dah Bawipa nih harnak kan pek? Der seh ti kan duh. Kan hnulei van ka zu rih hmanh u. A ṭhawngmi zumtu cu a dermi an si. Fiang ma? Na ṭhawng deuhdeuh, na der tuk lai zumhnak lei ah. Zeiruangah a ṭhawngmi cu hodah an i bochan? Anmah an i bochan. Cu ruang cun Pathian nih harnak a kan tontermi cu kanmah le kanmah channak zorter seh ti duh. Bawipa nih harnak a kan tonter tikah ṭuang i vai i teng ding in harnak a kan tonter lo i harnak a kan tonter cu kan khup i bil i amah sin i ṭhawnnak hal ding in Bawipa nih harnak a kan tontermi cu a si. A dermi zumtu hi a ṭhawngmi an si. Next. Okay, donghnak bik ah Bawipa kan dawt tuk. Nu le va i dawtnak bia nan i ruah bantukin Pathian kha dawtnak bia na ruah lai. Bawipa kan dawt tuk. Bawipa kan duh tuk. Bawipa kan herh tuk. Bawipa nangmah lo in ka um kho lo, nangmah lo in ka tlei lo. Khi phundang chim si ahcun love song khi Pathian sinah khin a ṭialmi bantuk khin i ruah hmanh. Pathian i cung i na dawtnak vialte le na herhnak vialte le amah zong nih na cung i an dawtnak kha khi Pathian sinah khan love song bantukin phuang law Bawipa nangmah lo in ka tlei lo e, nangmah lo in ka si kho lo. Nangmah hi kan herh tuk, a hlam in kan hlam, a ngai in kan ngai ti khin thla kan cam awk si. Atu kei tampi Pathian hla ka ṭialmi cu thla ka cam lio i Bawipa i ka dawtnak, Bawipa i ka tlaihchannak ka phuanmi pawl khi ka ṭial deuhmi khi an si. Cucu ka hla khi va ngai hmanh u law ka hla khi Lai hla nan ngaih deuh si ahcun Pathian hla na van hmuh khawh colh lai. Thlacamnak i ka ṭialmi thla ka cammi khi hla in ka ṭial colhmi khi a si. Cucu sullam a ngei ngaimi cu si. A dang um ti ma? Okay, dih cang ko. Asiahcun thla kan van cam tuah hna lai. A pakhatnak te kha van langhter ṭhan hmanh law sual phuannak kong le bialawmhnak biachim timi slide te kha in kir ṭhan hmanh law pakhat in pakhat in van kir hmanh. Amah te kha. Siacun hi pawl hi kan van cam tuah hna lai mu. So zeidah kan tuah lai ti si ahcun minute 10 caan kan van lak tuah lai i le hi minute 10 chungah hin tunai kan van cawnmi thlacamnak kha kan van camṭi tuah hna lai. Le ka hin hla khan van kan phunh piak law piano piano te khan mu piano te khan YouTube in music pakhat te kha van kan play piak law kanmah le serem ning cio in kan cam tuah lai. Ṭhut bu si loin tlawmpal te khan zong hi zei ka ti lai, kan ṭhutnak si lem loin hika pulpit cung zongah cheukhat cu khup rak bil u, vanpang lei hoih doh in kan ṭhutnak lei hoih doh vak khan thla kan van cam hna lai i kan van i ṭhen deuh tuah hna lai. Kan pawngkam ah mi kan umter hna lai lo. Zei ruangah cun kan sual hna kan i phuan tikah na pawngkam hna nih a theih sual khan cun kan lo sual lai. Cucaah cun atu nai kan van cawnmi kha a takin kan van tuah colh hna lai. Le keimah nih kan hruai hna lai. Thlacam topic 10 hrawng ka van chuahpi lai. Cucu minute 2 cio kan van cam tuah lai. Le zeitluk in dah minute 15 thlacam hi a fawi timi kha piah kan duh hna. Okay, sia cun kanmah le seremnak hmun vai kawl tuah hna usih law van i ṭhek deuh ko hna usih. Pulpit zong rak hman khawh si. Vanpang lei zong hoih khawh si. E ve lo khe van ṭial la, khe ma kan ṭial la maw? Hello. Okay. Okay, ngah sama. Okay, thla kan van kawl ta lai i. Okay, sia cun kan dihlak in pakhatnak ah kan sualnak kan phuang tawh hna lai mu. Bawipa, ka sualnak hi mah hi a si. Lih ka chimmi, zu ka dinmi, ka thathutmi, kan sualnak paohpaoh kha awthang in awthang in cam ko hna seh. Music tu ka than deuh kan van phunh lai i kan dihlak in minute 2 kan sualnak phuan ngaihthiamnak hal, sual tei khawhnak ṭhawnnak Bawipa sinah hal hna usih. Kan lungthin takin thla kan cam ṭi hna lai. Thla cam hna usih. Hallelujah. Bawipa ka Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lengnak upatnak vialte nangmah kan in pek. Bawipa, kannih cu misual kan si. Kannih cu Bawipa ka Pathian fih a nungmi kan si i Bawipa, kei zong na fapa na hmaiah ka dir tikah hin sualnak a khat in a nungmi ka si. Ka sualnak hi Bawipa van ka ngaithiam. Ka sualnak hi Bawipa nangmah nih Bawipa van ka ngaithiam law. Okay, thank you. Bawipa, kan hmurka le kan leidang chuakmi na duh lomi ruang rak kan ngaithiam. Bawipa ka Pathian, kan thathutnak hi kan sualnak rak kan ngaithiam Bawipa. Bawipa, kan leidang lawng in Bawipa nangmah kan in thangṭhat i kan nunnak in lih kan chimmi vialte kan ngaithiam Bawipa. O Bawipa, mi he i rem lonak in kan cawlcanghnak sungin Bawipa rak kan ngaithiam. Bawipa, hnachuahnak kan ngeihmi, Bawipa, kan thintawimi vialte chungin Bawipa rak kan ngaithiam. Ka Pathian Bawipa, hi sualnak chungin Bawipa luatnak taktak hi kan pe cang hram law. Sualnak he Bawipa ka Pathian zumtu nun cu a nuam kho lo. Sualnak le zumtu nun cu Bawipa karhlang ṭi khawh a si lo caah na fale pakhat cio kan nunnak ah sual ngaihthiam kan si cangnak kha rak kan hngalhter law sual tei khawhnak ṭhawnnak Thlarau Thianghlim nangmah nih kan pek hram ko. Ka Pa, kan in herh tuk hringhran Bawipa. Kan eimi, kan dinmi, kan khaimi na duh lomi cung na kan ngaithiam. Kan zohmi, kan ngeihmi, kan. kan tonghmi, kan lamhmi, na duh lomi si le rak kan ngaithiam. Kan thinlung a hak kaumi, phorhlawt in a khatmi, Oh Bawipa, chia cu vialte chungin kan ngaithiam. Ka Pa, nangmah ngaihthiamnak kan herh ee. Nangmah ngaihthiamnak kan in herh Bawipa. Na hmai ah Bawipa kan sining tein kan ra. Kan sualnak he na ke hram ah kan ra. Nangmah nih na kan ngaihthiam lai i nangmah nih na kan zaangfah lai i nangmah nih na kan bawmh lai i nangmah nih na kan kilven lai i na kan huhphenh lai i nangmah thawngin kan tei lai caan na min thiang thangṭhat si ko seh. Oh, hallelujah, sualnak ngaithiamtu Pathian cu tu. Sile atu cu lawmhnak bia kan chim cang hna lai. Bawipa cungin nai lawmhnak a tlawm bik pakul kan chim tuah u law. Bawipa mah ca mah ca kai lawm tiin thla cam hna usih. Lawmhnak bia chim hna usih. Hallelujah. Bawipa Bawipa hi bantukin camp tuahnak caan ṭha na kan pek kan i lawm. Na fapa ngeihchun te Bawipa kan caan na pek. Kan sualnak vialte na ngaihthiam kan i lawm tuk. Bawipa rian hna kan ṭuan kho. Pum ke tlamtling tein na kan chiah kan i lawm. Bawipa kan Pathian innsungkhur khar Bawipa na kan pek kan i lawm. Hawikom hna na kan pek i kan i lawm. Bawipa kan Pathian, nangmah na ṭhatnak hi rel cawk a si lo. Bawipa na thluachuahnak vialte kan hmuhmi cung kan i lawm tuk. Bawipa kan Pathian lei hmuh mitin khua hmuh khawhnak, lei in biachim khawhnak, kut le ke cawlcang khawhnak, Bawipa hna in Bawipa thawng theih khawhnak, kha vialte Bawipa na kan pek kan i lawm. Bawipa nu le pa na ka pek cah kai lawm. Farle na ka pek cah kai lawm. Bawipa hawi dawkom na ka pek cah kai lawm. Na rian thiang ṭuan kho ding in Bawipa ka tlak na lo buin na ka hman ve cah kai lawm Bawipa. Oh tuten zong Korea, South Korea, CMC Khrihfabu hna he nangmah bia kan cawngṭi hna, nangmah sin thla kan camṭi. Bawipa hi bantukin camp caan ṭha caan sunglawi na kan pek. Kan i lawm tuk na min thiang thangṭhat si ko seh. Oh Bawipa kan Pathian cu lawng si loin kum Bawipa kan Pathian kan nun chung vialte Bawipa nangmah huhphenhnak lawngte na si. Zawtfahnak tampi ka tong Bawipa sihmanhsehlaw tuni tiang ka dam kai lawm. Bawipa kan Pathian harnak phun kip chungin tuni tiang hnangam daihnak na ka pek caah kai lawm. Bawipa vanram hi keimah caah Bawipa na ka chiahpiak caah kai lawm. Na fa in na ka cohlan cang caah kai lawm. Aw keimah ai ah na fapa ngeihchun te na ka pek i kai lawm. Aw na ka dawt caah kai lawm. Na ka ngaihthiam caah kai lawm. Na ka zaangfah vel na ka ngeih caah kai lawm. Bawipa ka Pathian Khrih ro cotu ah na ka chiah ve caah kai lawm. Oh hallelujah Bawipa na min kan thangṭhat. Oh hallelujah Bawipa sunpar ding na nak nangmah ta si ko seh. Oh Bawipa ka Pathian ka nunnak dihlak hi nangmah sinah kan in chia kan ap ko. Asile atu cu Bawipa sinah kan tei khawh lomi sualnak le Khrih mui kan lawh lonak ziaza ṭhalo vialte chungin luatnak Bawipa sin in hal hna usih. Kan dihlak in kan tei khawh lomi Khrih muisam a kan lawhter lotu ziaza ṭhalo vialte chungin luatnak kan hal hna lai. Thlacam hna usih. Bawipa ka Pathian kan thintawinak Bawipa ka Pathian thil pakhat keimah duhning in a can lo tikah Aw Bawipa ka Pathian thil pakhat hi Bawipa keimah duhning in a kal lo tikah Bawipa ka vuivai i ka thin a tawi i ka thin a hang i Bawipa nangmah he biaknak zong ah Bawipa karhlannak zong ah a ka dawtmi Bawipa aw thintawinak hi rak ka tei piak hram ko. Kan herh tuk Bawipa rak ka luatter ko. Bawipa ka Pathian thla cam ding tluk in thla ka cam lo ka tha thu. Bible rel ding tluk in Bible ka rel lo ka tha thu. Bawipa kan biak ding tluk in kan bia lo. Na rian ka ṭuan ding tluk in ka ṭuan lo. Zeiruangah ti si cun ka huam tawn lo. Ka taksa nih a chei tawn lo i ka thathutnak hi Bawipa rak ka luatter ko. Bawipa thathutnak cikcin chungin luatnak teinak rak ka pe ko. Bawipa voi tampi cu Bawipa mi nih an kan conglawmh tikah Bawipa kan i phorhlaw tawn. Keimah ka si ko rua, keimah timi lungput kan ngeihmi phorhlawtnak hi Bawipa rak kan tei piak ko. Bawipa ka Pathian, thil dang tete lentecelh duhnak te hna, phone te duhnak te hna, TV zoh duhnak. ṭhatnak te hna, Bawipa kan thlarau nun ca i ṭhahnem lomi thil ah caan tam deuh kan hmanmi hi Bawipa rak kan teipiak ko law, rak kan hlonhpiak law, Bawipa tlik zuamnak i Bawipa thiah a kan dawntertu, rangpi in tli ding kan si lio ah khul a kan nuartertu, kan sualnak, kan luat lomi kan ziaza ṭhalo vialte kan luatter law, nikhat hnu nikhat tlamtling le panmi ṭhan nun a ngeimi Khrih muisam a lawh chinchinmi na fale kan siter ko. Aw ka Pathian, nangmah kan herh tuk. Aw ka Pathian, nangmah kan sawm. Nangmah loin kan nun kho lo. Nangmah hi kan in herh. Luatnak, teinak, tuni Bawipa rak kan pe ko law tiah zaangfah kan nawl. Kan nunnak nangmah si kan chanh. Atu cu Bawipa kan dawt tuk, Bawipa kan herh tuk tiin Bawipa cung i kan lungthin dihlak kan chim tuah hna lai i dawtnak bia kan phuan tuah lai. Bawipa sinin love song kan sa tuah hna lai. Bawipa na duh ning, na herh ning, na dawt ning kha amah sinah kan phuan hna lai. Kan dihlak in cang hna usih. Bawipa kan dawt tuk Bawipa. I love you so much, Lord. Bawipa kan herh tuk ee. Bawipa kei cu second pakhat te hmanh Bawipa keimah thazaang te ka nung kho lo. Bawipa tuni tiang ah hin nangmah kan herh tuk Bawipa. Kan duh tuk ee Bawipa, kan dawt tuk ee. Bawipa ka Pathian, nangmah nakin Bawipa vawlei cung sui le ngun, vawlei cung thil le ri ka tleichannak hnga lo ka bawm Bawipa. Aw ka Pathian Bawipa, ka thinlung kan pe, ka nunnak kan pe, ka zeizong vialte kan pek Bawipa. Aw Bawipa Pathian, tlang an sem hlan in a ummi Pathian, zungzal a hmunmi Pathian nang cu a lianngan tukmi na si i nitluk a liannganmi Pathian nih santlai lomi keimah hna misual hna hi Bawipa nifatin na ka na ka zohkhenh i na hnakkar ah na ka tenh kai lawm tuk Bawipa. Aw zeitluk in dah na lianngan, zeitluk in dah Bawipa ka Pathian ka ca hin na ṭhat. Keimah ca lawng si loin zeitluk in dah kan innchungkhar khar ca na ṭhat. Aw Bawipa ka Pathian, dawtnak vialte lakah a sang bikmi dawtnak nangmah sin lawng ka hmu. Nang cu Bawipa dawtnak Pathian na si. Bawipa vawlei cungah hin aw Bawipa michambau tlamtling loin um ko hmanh usih law nangmah kan in ngeih ahcun Bawipa kan tlam a tling. Nangmah kan in ngeih ahcun kan nun tlam a tling. Nangmah kan in ngeih ahcun Bawipa herhbau in kan um ti lo. Nangmah na ṭhatnak, na ṭhatzia hi Bawipa ka hmurka le ka leidang le bia le hla in Bawipa a tlin kho lai lo. Kan dawt tuk Bawipa, ka ca na ṭha tuk Bawipa, keimah ca na ṭha, ka family ca na ṭha, ka hawi le kom ca na ṭha, ka Khrihfabu ca na ṭha, ka miphun ca na ṭha, vawlei mi vialte ca Bawipa nang cu na ṭha. Hallelujah, na min thangṭhat ko seh. Atu cu kan mit, kan hnar, kan kan hna, kan pum dihlak Jesuh min in thluachuahnak pe hna usih law Bawipa sunparnak caah kan pum dihlak hi Bawipa sinah ap hna usih. Kan dihlak in kan mit, kan hnar, kan zeizong vialte Jesuh min thluachuahnak pe hna usih. Aw Bawipa, ka mit hi nangmah nih na sermi a si. Jesuh min in thluachuahnak ka pe. Hi ka mit nih Bawipa sualnak lei a ka tlukternak hnga lo ding caah rak ka bawm. Hi ka mit nih hin Bawipa nangmah thangṭhatnak le nangmah duhnak lei kar a ka hlanpi khawh lai caah rak ka bawm. Ka mit hi Jesuh min thluachuahnak ka kalpiak. Bawipa ka Pathian, ka hna zong tuni tiang damnak na ka pek hi kai lawm. Ka hna pahnih ning in Jesuh min thluachuahnak kalpiak. Ka hna i a lutmi bia, ka hna i a lutmi hla hi nangmah duhmi bia, nangmah duhmi hla siseh, ka kut le ka ke tuni tiang tlamtling tein na ka chiah caah kai lawm. Ka kut nih a tongmi, ka ke nih a lammi hi nangmah lei duhnak a si ko seh. Jesuh min in thluachuahnak ka hal piak. Ka ka Bawipa Pathian, tuni tiang rawl thawtnak nak a ka tehtertu nangmah na si. Tuni tiang holh khawhnak thazaang a ka petu nangmah na si. Tuni tiang Bawipa Pathian, rim theih khawhnak Bawipa na ka petu nangmah na si. Ka ka in a chuakmi bia, ka ka in a lutmi rawl ti zeizong vialte ka hnar nih Bawipa Pathian a a hnimmi zong hi nangmah thluachuahnak Bawipa si ko seh. Nangmah sunparnak ca si ko seh. Jesuh min in ka ka, ka hnar Jesuh min thluachuahnak kan piak. Ka pum dihlak, ka sam in ka ke tiang. Jesuh min in thluachuahnak hal piak. Bawipa ka pum hi nangmah nih a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin a thianghlimmi a thianghlimmi pum ka ngeih khawhnak ding caah thla ka campiak. O Bawipa kan khuaruahnak ka thluak zong ka thluak zong Jesuh min thluachuahnak hal piak. Ka thinlung Jesuh min thluachuahnak hal piak. Ka thluak nih ruahnak ṭhalo a ngeihmi vialte Bawipa rak ka tei piak ko. Ka thinlung nih lungput ṭhalo a ngeihmi vialte Bawipa nangmah nih ka tei piak ko. Ka pum dihlak Bawipa nangmah nih sermi a si. Nangmah caah Bawipa kan pek. Nangmah sinah kan ap dih. Nangmah nih thlaw rak ka chuah law nangmah nih Bawipa rak ka zaangfah ko ti zaangfah ka nawl. Kan nunnak dihlak nangmah sinah kan pek i kan sinung vialte nangmah sinah chiah ṭhan. Amen. Hallelujah. Atu cu kanmah ca voi hnih kan cam rih tuah lai maw? Atu cu kan khuaruahnak, kan thinlung, kan pum a thianghlim lomi vialte Bawipa sinah thianghlimnak hal hna usih law a hlei in kan thluak, kan thinlung le kan pum hi a uk, a uk khomi kan si khawh nakhnga thlarau theitlai a tlai khomi kan si khawh nak ding caah thla cam hna usih. Aw Bawipa ka Pathian, kan thluak hi voi tampi cu thla kan cam zongah Bawipa kan control kho tawn lo. Kan thinlung hi Bawipa kan uk kho tawn lo. Bawipa kan pum hi kan uk kho tawn lo. Bawipa a thianghlim lomi thil kan ruat, a thianghlim lomi thil kong kan duh, kan tlaihchan. Bawipa a thianghlim lomi lei ah kan pum zong hi a kal tawn. Nang cu a thiangmi Pathian na si. A thiangmi Pathian na si caah kannih zong kan thian ve awk si tiah na bia kan hmuh bantukin Bawipa kan khuaruahnak le kan thinlung le kan zeizong dihlak hi Bawipa a thiangmi si khawh nakhnga nangmah nih kan bawm law a thianghlimmi a si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko. Aw ka Pathian Bawipa nangmah kan in herh. Aw Pathian Bawipa nangmah ṭhawnnak hi rak kan hmuhsak ko. Aw Bawipa nangmah loin kan tuah khomi zeihmanh um lo. Bawipa ka Pathian ka thluak ka thinlung ka pum ka zeizong dihlak hi thianghlimter cikcek ko. Midang cung i rem lonak ka ngeihmi, mi ka ngaihthiam khawh lomi, mi sualnak hmuh a ṭhawng tukmi lungthin hi Bawipa rak ka teipiak ko. Thlacam lio ah khuadang ka ruahmi thinlung hi rak ka teipiak ko. Thawngṭha ngeih lio ah khuadang ka ruahmi ka thluak hi rak ka teipiak ko. Bawipa mah le mah i uk khawhnak, mah le mah cung i control a ngeimi ka thluak cungah keimah te control ka ngei i ka thinlung keimah te ka control khawh i ka pum hi keimah te ka uk khawh nakhnga ka hruai khawh nakhnga nangmah nih ka bawm law nangmah nih ka zaangfah kho. Bawipa ka Pathian nangmah kan herh tuk. Bawipa ka Pathian nangmah kan sawm. Nangmah loin kan nung kho lo. Nangmah hi kan zeizong vialte na si. Kan i lawm tuk Jesuh. Okay, tucu thlarau zawnruahnak kan ngeih khawhnak ding caah thla kan cam lai i a pahnihnak ah na innchungkhar khar na hawi le kom Pathian he ai hlatmi an um si ahcun an thlarau nun caah thla kan cam hna lai. Kan innchungkhar khar ah Pathian dawtnak a thei rih lomi an um si ahcun thla kan i campiak tuah hna lai i thlarau a tlaumi ca i thla kan cammi Bawipa nih a kan ngeihpiak. Thlarau tlaumi ca i kan mitthli tlakmi hi Bawipa nih a kan khonpiak. Thlarau a tlaumi kan hawile pawl caah kan innchungkhar khar caah thla cam hna usih. Aw Bawipa ka Pathian. Bawipa Laimi cu Bawipa kan chuahka tein Khrihfa kan si ko nain biakinn cu kan phan dih ko hna belte in Bawipa Thiang Thlarau mitcaw mi tam tuk kan um rih. Hrinṭhannak taktak a co rih lomi tampi kan um rih. Cu hna cu Bawipa nangmah nih Bawipa kan teipiak hna law an thlarau hi nunnak hi nangmah sinah kan in chan. Bawipa ka hin kan innchungkhar khar ah kan nupi maw kan pasal maw kan fale maw kan innchungkhar khar lakah nangmah dawtnak a thei rih lomi an um si le Bawipa nangmah tu nih Bawipa an thinlung ah hmunhma la law an thinlung ah nangmah tu rak cawlcang law nangmah nih Bawipa ka Pathian nangmah dawtnak an theih nangmah dawtnak an pemh nangmah he an i ton nangmah he an i naihniam khawh ding caah thla ka campiak hna. Aw Bawipa ka Pathian thawngṭha an ngeihnak in maw Bible an relnak in maw Pathian hla an ngeihnak in maw aw harnak an tonnak in maw a zei bantuk thil paoh Bawipa rak hmang ko law cucun nangmah he an i neihnak si hram seh. Bawipa nangmah he an i tonnak si hram seh. Vawlei cung hi co ko hmanh law na nunnak na sung ahcun zeidah ṭhahnem te na bia nih kan cawnpiak bantukin Bawipa ka hin vawlei cung hi co dih ko hmanh usih law kan thlarau nun kan sung ahcun zei ṭhahnemnak taktak hmanh a um lo. Cucaah cun cucu Bawipa kan fale, kan naule, kan u le kan pa le kan nu le nih an i fiang i nangmah dawtnak a thei rih lomi an um si le an theih, an co, nangmah he an i ton, nangmah he pumkhat an si, nangmah fa an Bawipa thian an can khawhnak ding caah an thlarau nun an sining dihlak nangmah kut thiang cu kan chanh. Nangmah nih lam rak hruai hna law thaw rak chuah ko hna. Kan nunnak kan sining dihlak nangmah sinah chah buin lunglawmhnak he Jesuh Khrih min in thla kan cam pah thiam. Amen. Zohhmanh law atu nai kha minute pakul bak kan cam manh cang. Ai ran khawh ning cu. Itu cu kan dir tuah hna lai i kan kanmah chungkhat a si lomi kan i chawn tuk lomi minung kha van i kawl u law hitin hi hmaitonh tein tin kut nan i tlai lai. Hmaitonh tein kut nan i tlai lai le thla nan i campiak lai. Okay, kha van i kawl tuah hna usih. Hmai okay. Kut van i tlai u law thla i campiak usih. Aho paoh kha thla campiak an herh. Harnak chungin Bawipa luatnak pek khawhnak ni caah khan ke thla i campiak cawk ko hna usih. Thlacam cah dun usih le thlacam cah u law thla kan i campiak hna lai. Ke kan dihlak in thla i campiak hna usih. Thlacam cah nan duh sin van cah u. Na cah cah lo zong cah zong a hau lem lo. I campiak cawk ko law. Amen. Bawipa, kan kut a tlaimi vialte nangmah nih Bawipa zaangfah ko hna. Bawipa ka Pathian, nangmah ah Bawipa hawikomhnak ngeimi, Bawipa nih hawikomhnak hin nangmah laifang chiammi an si khawh nak ca thla ka campiak hna. Pathian Bawipa, kan i pehtlaihnak hi nangmah laifang rak si ko. Nangmah hi kan zeizong vialte rak si ko. Bawipa ka Pathian, tin Bawipa kan thirit le Bawipa ka Pathian kan harnak vialte chungin Bawipa luatnak kan pe ko. O Bawipa ka Pathian, taksa kan dam lonak vialte chungin damnak kan pe ko. Bawipa ka Pathian kan thinlung harnak chungin Bawipa luatnak kan pe ko. Kan thlarau nun a zawmi chungin Bawipa nangmah nih damnak kan pe ko. Kut kan i tlai, thla kan i campiak. Hi thla kan i campiakmi hi nangmah nih rak cohlan ko. Nangmah nih rak cohlan na cohlanmi si hram ko seh. Nangmah nih Bawipa na kan hngalhpiakmi thlacamnak si ko seh. O Bawipa, rak kan thianghlimh ko. Bawipa, kanmah te lawng in zumhnak le kar hlang khawh si lo. Nangmah kan in herh. Na Thlarau Thianghlim kan in sawm. Nangmah na kutcak rak kan hmusak ṭhan ko. Nangmah na aw nem rak kan theihter ṭhan ko. Nangmah na mui rak kan hmuhter cang ko. Nangmah na kan duhpiaknak zeidah a si? Kan hmailei nunnak lamthluan vialte nangmah sinah kan in chanh. Nangmah nih kan hruai law, kan umpi law, thlaw kan chuah hram ko. Kan sining dihlak nangmah Bawipa kan in chanh i nangmah tu bang Bawipa thiang kan nunnak kan sining vialte kan pek. Sungin thla cung. Kan dih si ahcun mithar van i kawl rih hna usih. Min pathum kan i campiak lai cu kan ṭhu hna lai maw? Kan mithar i kawl la pathum kan i campiak hna lai. Pathum i kawl. Pathum i kawl ti duhmi cu voi thum nan i campiak lai ti bia. Pakhat kha van i kawl ṭhan u law khakha voi thum kan i cam hna lai. Okay, thla cam hna usih. 아, 아이템 필요한데. 아, 포인트 줄 사람 없나? Thlacam nan dih si ahcun mithar kha van i kawl rih ko. Ka donghnak si ko lai. A donghnak bik minung pakhat van i kawl hna usih law cun kan ṭhu hna lai. Thla kan i campiak rih ko hna lai. Bawipa thla kan i campiakmi na hmai ah kan kunmi nangmah nih na kan theihpiak cang caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah na sunpar le ngannak cah kan nunnak hi rak kan hmang hram ko. Chimhhrinh kan herhnak zawn rak kan chimhhrinh. Thazaang pe kan herhnak thazaang kan pe. Hnemh kan herh caan rak kan hnem law. Nangmah sinah kan thlarau nun hi kan in chanh. Khrih muisam lo chinchin ding in nangmah nih kan hruai hram ko tiah zaangfan aw bu in lunglawmhnak he Jesuh Khrih min thla an cam pam thian. Okay, Bawipa thluachuahnak in pe seh tiah van i tlai seh law kan ṭhu ṭhan hna lai. Kha tunai kan van tuahmi pakhat le pakhat ca thla i campiakmi kha camping lawngah tuah ding hna rak i ruat cicet lai usih. Mah hi a tak in i nunpi dingmi le kan i ziak a hau tiah ka ruahmi si. Cucaah cun a donghnak bik ah minute 10 hrawng in hawikom ṭha timi he kan van zoh ṭi tuah hna lai mu. Zaangfahnak tein Korin kuat khat a ngan 15 a hme 33 kha van kau ṭi tuah hna usih. Korin kuat khat a ngan 15 hme 33. Korin kuat khat a ngan 15 a hme 33. 15 33 Korin kuat khat 15 33 kan van hmu dih ma? Okay, kan van rel ṭi tuah hna lai. One, two, three, go. Okay, hawi ṭhalo nih ziaza ṭha zeiti cu a hrawh. Cucaah cun hawikom ṭha kan ngeih ding hi a biapi taktak. Hawikom ṭha cu zeidah an si timi hi tawi tein pasarih hrawng ka van langhter tuah lai mu. Ke pakhatnak van ṭial tuah hna usih law a pakhatnak ah cun kan hnulei van ka zoom hmanh u law hawikom ṭha cu Bawipa sunparnak caah a kan dawt. Okay, hawikom ṭha cu Bawipa sunparnak caah a kan dawt. Bawipa sunparnak caah ai dawmi, Bawipa sunparnak caah ai dawmi hawikom ṭha ziaza pakhatnak. Bawipa sunparnak caah ai dawmi. Atu cu kan i dawt dan hi Bawipa sunparnak ca cun si bak lo hi. Kha kawi kan siaherh tuk hi he van tong ve ko ti hrawnghrang dawh kan i dawt cu. Dawt hi phun tampi um i kannih cu vawlei dawt ning in aa daw ding kan si lo. Amen. Bawipa sunparnak caah aa daw dingmi kan si. A pahnihnak, hawikom ṭha cu ka ṭhancho khawhnak ding caah a ka bawmtu a si. Ka ṭhancho khawhnak ding caah a ka bawmtu a si. Phundang chim si ahcun hnachuahnak ngei le lo nangmah thlawh na tlin tikah na ṭhanchonak kha an duhpiak ding si. Fimnak lei, chawva lei, thinlung lei, taksa lei cu a hlei in zei lei thlarau lei le bang cu an siaherh bak ding si. Phundang chim si ahcun camping na van dih le cangka bakin a koi thlacam tu a si ti an na piang thar tuk e ti an soi tu kha cu ṭhancho an duh piakmi si hrimhrim lo kha. Tha ai pemi kan si lai. Ai sawimi kan si lai lo, ṭhangcho ding min ai bawmmi kan si lai. A pathumnak kan hnulei van ka zut ah hmanh u. Hawikom ṭha cu kan hnulei ah ka ṭhatnak kong a chim. Ka hmai ah ka chiatnak kong a chim. Opposite bakin kan nung si ko lo mei. Kan hmai ah zeidah kan i chim deuh? Ṭhatnak. Kan hnulei zeidah kan i chim? Chiatnak kan i chim. Kan hnulei ah cun mi pakhat nih na hawikom ṭha bik kha a chiatnak chim zongah nang cu dirkamh ko, khuhpiak ko dawtnak he. Nan a hmai tu ah khan cun a chambaunak um si le dawtnak he khan chim ko. Kha ko kawi. Ah tu lio cu thlarau lei na daithlang deuh rua ee, pumh zong kan hmu ti lo. Ti khan biatak ai chim dingmi kan si hau. Tu ke ko hawi le pawl he khin tu cu kan van tuah kho deuh khua kan tlawng tuk i hlan ahcun kum khat ah voi hnih hrawng khi tlang cungah thla kan cam ṭi hna i cu ahcun kan tuahmi pakhat cu ke cabuai hin kan ṭhu hna le pakhat hnu pakhat khan kan ṭhatnak kha kan i chim cio. Nang cu mah hi kan uar mah cu kan uar kan i ti i a voi hnihnak cu kan chiatnak bak kan i chim dih. Ah fah khawh ning cu keimah kong hna an van ka chim cang cun ke keimah le keimah kha van i dirkamh van i thiam coh kha ka duh ve cu na khan ka ngah lo an chim kha cohlan bak ka hau. Voi tampi cu kanmah le kanmah kan chambaunak kan i hmu kho tawn lo. Cun kan hmai ah kan chiatnak a ti duhmi cu zeitluk in dah santlai lomi na si ti kha si loin thlarau lei in na chambaunak kha dawtnak he na ṭhancho khawhnak ding caah an hmuhsaktu kha si. Cu bantuk hawikom cu ka ngei ko timi thlir tuah hna sih. Thlarau lei a ka situ pahnih lawng nan thlir a pali makha kan herh deuh ruang tiah ka ruah. Thlarau lei kar kan hlanpitu palinak hawikom ṭha cu ngaihchiat caan i Bawipa lei a kan Bawipa lei a kar a kan hlanpitu kan ngaihchiat caan lio kan ngaihchiat lio ah Bawipa lei kar a kan hlanpitu kan ngaihchiat lio caan ah Bawipa lei kar a kan hlangpitu ha tahchunhnak ah pakhat khat na lung a rawk tuk ha kawi ka maw ah tu lio cu ka lung a rawk tuk ee tiah an ti tikah khan ah pasal ma cu philh ding ti khan ti hlah. Hei nih cu mah tham hna cu ti khi ti loin kha kawi na lungrawhnak hi kan theihthiam piak lo nan thlacam ṭi usih ta tiah thlacam piak. Motor chung zong in thlacam ṭi u. Bus cit pah bu zong thlacam ṭi u. Nan i ton lio ah khan thlacamnak kha i ziak u tin hi na kut te kha a liang cungah chia law Bawipa ka kawipa he tu lio lungrawk ngai a tonmi ka thei thlu lo nangmah nih van tei piak ko tin Pathian le kar a kan thlangpitu kan ngaihchiat lio caan ah Pathian ṭhawnnak a kan hmuhsak khotu hi kan herh taktakmi hawikom an si. A panganak hawikom ṭha cu Pathian ṭhatnak a kan hmuhsak khotu, Pathian ṭhatnak kan hmuhsak khotu. Pathian ṭhatnak a kan hmuhsak khotu. Kha Kan nih a hlei nu hi cu nan ṭha ngai pa hi ke pa hi cu bawlung chuih kong le nungak kong lawng ceih kan huam i. Na tu cu mu pa kan si zongah pakhat le pakhat bia nan i ruah tikah khin a kawi nizan ti ni bak cu a mak tuk ning cu rian ka ṭuannak ah mah cu mah cu cang le nan ruah lo pin Pathian nih tin a van canter tiah tette hna khan nan duh si ahcun pakhat le pakhat cungah khang tuah hmanh u. Midang chiatnak kong chim loin Pathian ṭhatnak kong kha chim hmanh a mak taktak. Atu ten camp zongah thazaang nan ngahmi kha i chim u. Atu cu Laimi kan zia cu hi Pathian ṭhatnak kong nan i chim tikah na piangthar tuk tin kan i sawimi te hna khi cu Satan sin a rami bak si. Mah kha Pathian a laifang i chiahmi hawikomhnak si lo. Cucaah cun Pathian ṭhatnak a kan hmuhsak khotu tette ai khan ngampiakmi okay, a paruknak sima paruknak sima paruknak cu hawikom ṭha cu thuhmi an ngei lai lo. An sining dihlak ai hmuhsak khotu thuhmi ngei hlah. Tahchunhnak ah piaka zetlan nih an suai si cun ka kawi ah tu piaka zet nih a ka sui bak hi thla rak ka cawn piak law ka tei kho lo. A sining kha chim amah zong nih khan midang kha va chim ve hna hlah seh. Bawipa tu in chimh piak seh. Na khi na derthawmmi khi zeihmanh phuhrung lo te na chim ngammi minung cu kan herh bak. Nan ngei ma ma cu? Ngei bak hau ma kha. Okay, a pasarihnak ah a pasarihnak ah hawikom ṭha cu thazaang an pe khotu thazaang an pe khotu Pathian bia in thlarau lei in taksa lei in zei bantuk in thazaang pe khotu khei kan biathli hrawmh kan duh hna. Mi pakhat harnak an ton tikah thazaang pek a ṭhat bikmi cu zeikap zeihmanh chim hlah. Mah kha thazaang petu bik bak si. Ruahnak zong chim ren hlah. Amah nih khan a thinlung um ek vialte kha i phuang dih seh law na ngaihpiak lai i mah na ngaihpiakmi a chimmi ah khan zakhat ah 90 cu a dam cang. Voi tampi cu kan i kan i kenmi kan i chiahmi kan lungthin kan i kan rak thuhmi vialte kan van chuah tikah khin kan retheihnak zong khin kan luat. Le mah a van chim dih hnu khan ruahnak na cheuh khawh seh cheuh, thazaang na pek khawh seh pek, na pek khawh lo seh thla campiak. Phundang chim si ahcun hawikom ṭha cu zeitik ah dah ka tluk te lai tiah a ka bawhtu si loin ka tluk nakhnga lo ding caah a ka bawmtu. Bawmh. Tuten ah vai kawl hmanh u zaangfahnak tein i kawl hrimhrim u mah hawikom ṭha cu. Pathian a laifang a chiami vawlei i i dawt si loin Pathian duhning in i dawt. Vawlei i i dirkamh cu Pathian duhning in ai dirkamhmi. Hnachuahnak ngei loin pakhat le pakhat cung i ṭhanchonak le Pathian ṭhatnak teh duhnak teh khawhnak ding caah siaherhnak a ngeimi hawikom hi kan herh bakmi cu si. Le cucu minute 10 te caan kan ngei i kan van kan van cawng tuah hna lai mu. Kha zeidah kan tuah lai ti si ahcun kanmah le kan tlar cio khan group group kan i ser lai i atu ten camp i thazaang na thinlung a ngah na ngah tukmi kha nan van chim tuah lai le mah nan chim tikah tahchunhnak ah ah tuten cu mah hi ka ngah tuk tiah dih colh lo khan zei ruang dah na ngah a hnu lei tuanbia kha rak kan chimh khi zei khi dah na rak harh na rak i harh mi si ti kha chim law mah kha he tlar pakhat kha group pakhat si lai, tlar pakhat group pakhat si lai i mah cu minute 10 kan i chim dih hna lai. Mah kha nan van i ton khawh lo si le van dir ko u law hika ṭuang zong khin laifang thin i kulh bu tein ṭhu ko u. Kan ṭhutnak kha van i rep hna usih law kanmah le tlar cio kan i ton khawhnak ding caah khan a cheukhat cu inn leng zong khin vai tong ko u. Group discussion kan ngei hna lai. A cheukhat cu a leng zong ah khan va chuak ko u. Inn leng zong ah khan vai i tong u law bia vai ruah u. Pakhat nih chim seh, van i ngei piak u law cucun a donghnak ah thla nan cam lai i mah nih cun kan caan kan donghter ko hna lai. Nan group an tlawm tuk si ahcun group dang he i fonh ko nan i siapa nih an tlawm tuk le he paruk hrawng van si ko he. Ah. Pathum cu nan tlawm deuh, panga paruk hrawng si khawh van i zuam ah. Okay, pakhat nih chim seh law. Tutan i Pathian nih na thinlung i rian a ṭuanmi te kha van i chim u law. Cucu kan pakhat cio nan van chim dih khan cun kan caan kan donghter ko hna lai. Cucun i thuh hnawh zeihmanh ngei loin tahchunhnak ah na sualnak hna phuan na duh si cun i phuang ko. A kei cu mah hi kai harh bak. Hihi ka tei kho lo ti na phuan na duhmi zong i phuang ko. Ahohmanh kan i soi hna lai lo. Kan bia tui ngai rua. So minute 5 caan kan pek rih ko hna lai mu. Ma ṭhuar rih ko. Okay, 1 minute. Siseh law, 1 minute cun dih khawh kan i zuam hna lai. Khi worship hruaitu kha a cung rak kai u law an san hna lai mu. Group 1 zong khan an ka tho i van peh ṭhan ko dih in. Worship hruaitu rak kai u law zaangfahnak tein kan dir ka dir hna seh. Ṭhen khawh lo duhdawtnak ti kha van sat ṭhan hna usih law. Cu dih in cun bawlung chuihnak le lentecelhnak le ai din duhmi i dinhnak ah caan kan hmang ṭi hna lai mu. Hello, hello. Hello, hello, hello. Okay, a hla bia kan ruat cang hna lai. Atu ni kan cawnmi kan kan thluak kan khuaruahnak hrimhrim kha atu ten cu hi hla hi minute 5 te si. A bia lawng bakhan na ruat lai i na thinlung a rat ning in na duh ning poh in Pathian na thangṭhat lai. Kutthlir na duh sin kutthlir, mitchinh cu mitchinh, na aw dihlak in Pathian ṭhatnak hi hla in kan van sa ṭi hna maw? A ka ser ka in A ka ser ka in nihin ni tiang A ka chom zungzal A ka chom zungzal tu Ei awk din awk hi puan Ei awk di awk ni puan Tlamtling thluachuah petu Tlamtling thluachuah petu Amah vel chung harsatnak chungin a ka bawm zungzal tu Lamhruaitu le huhphenhtu Lamhruaitu le huhphenhtu Teinak thazaang petu Teinak thazaang Amah kaltak dingin Amah kaltak dingin Mi cheu nih rak ka tler hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kan tang i misual mi keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak Nunnak tiang pek i nunnak tiang pek i Hallelujah. Harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Amen. Vawlei cung kan nunnak harnak nih siseh, zeihmanh nih Bawipa dawtnak he kan ṭhen kho lai lo. Hi vawlei cung Hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu lamhruaitu le huhphenhtu lamhruaitu le huhphenhtu teinak thazaang petu amah kaltak ding in micheu nih rak ka tler hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak thiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak i misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak thiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Amen. Bawipa kan nunnak dihlak nangmah kan in pek. Kan zeizong nangmah sinah kan in chan. Amen. Aho nih dah Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak i misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak, a nunnak tiang pek in khamhtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen khawh lo duhdawtnak. Oh, amen. dawtnak bik aho nih dah timi kha man sa ṭhan hna lai i kan thinlung dihlak tein sa ṭi tuan hna usih. Aho nih dah? Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah khan awkah ṭhen kho lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in tlantu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le temhinnak siseh, ṭhen kho lo duhdawtnak. Kut beng hna usih, Bawipa sunparnak caah. Sile, ṭhu hna usih law. A tangmi kan cawlcanghnak thawngthanh ning khan thawngthanhtu tete rian ngeimi kha kan in sawm hna lai i cu dih in cun kan siapa nih.